Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Kusol rajar suluhan sabono hoda. Buddho amolot ekdine Kusol Raj Prosenjidottun Puruda Brahmone benne pijer gorette, "Maharaj, ecche redot tor dole arame gum oyene noi?" Raja holo, "Ecche mui hi acharjo bedokke sobon degilunge, ekkan noi, diyan noi, goni goni puno punyo suluan. Ei sobonani deginei gum jei no parongor. Hi obo ne hi obo, mui hub dorangor." Ei doge rajsobhat Brahmonunottun sobonor bala mondo pholapholor sombonde raja pijer gurilo. Lub hingsa muho neiye dibyo gyanir pokke jiyan sombhob, sedokke gombhir bisoyor somadan bhug bilasi lubi Brahmone hingiri paribe? To je hono ekkan do rajare huo puribo, nole bipod ode ba hidiri. Brahmonune holak, "Maharaj, bari osubo sobon, hub omongol goti pare. Oi rejjo naj, nole poran naj, noito dono naj. Ei tinan ghotonattun je hono ekkan noi ekkan goti jebo." Brahmonuno hoda suninei rajar aro bej dor bugut pudilo, pijer gurilo, "Accha, ei yenottun bajibar upai age ni nei?" Brahmonune gyani sanye guri holak, "Bajibar pot age, ekkan pot age Maharaj. Hintu mattor bohut tenga horoj lagibo, bohut bej horoj jebo. Birat dangor sorbo sotuskoy joggo gora puribo. Ortat et serbo, gora serbo, moj serbo. Ei niyome eman, pek, sot hajar posu pokki dali pujo, sona rubo tenga lagibo. Tare hoide sorbo sotusko joggo." Raja babilo, "Sona rubo don do poranottun bej noi." Order dilo, bekkani tube batte. Jabotiyo jai jukkol puro gora olo. Posu pokkir hijikka jage rajpuri gumgumonit han hal obar oi, madi girgirei. Rajar sorbo sotusko joggor argani jai jukkolor uruttul tamoja deginei Rani Mollika Devi babilo, "Eiyan do mongolo bodole omongol oi obode. Haron hajar hajar poran bolar rokto pujo joggo loi haror honodin mongol siddhi oi no pare." Rajare hojoli guri holo, "Maharaj, sorboggo sommok sombuddho no janne bisoy hissu nei. Ponchosokku bola bidya sorono somponno Mohagini Buddho bekkani hobor pai. Ei rokto pujo joggo loi birat pabo budi no buginei tui Buddho sidu gele gom obode Maharaj. To sobonanir bala mondo hobor te dole hoi paribo." Ranir hodai rajaro sotgyan suron olo, babilo, "Eiyan do dol buddhi." Joggo pujo to guri toinei gelo Buddho sidu Jetobon biharot. Ei bisoyan aro onyo ek moto doge Baranosit Brahmadotto rajai ei sobonani dekki bilinei lega age. Sekke Bodhisotto Brahmon hulot jormo loinei, tapos oinei, obidya aro somapotti lab guri Himaloyo hai hure dhyano sugot elo. Ek Brahmon gabucche rajar joggo jukti mone no gurinei tapos Bodhisottottun hugum loi rajare dagi nejei. Te rajai tapossottun sobonanir ortho pijer gocche. Tapos olode Goutom, raja olode Anondo, Sariputro olode gabucche Brahmonye. Raja Buddho sidu jenei bondona guri sobono hoda Buddho mujunge at jure holo, "O Bhogoban, mor poila sobonan edokkiya. Bor pokta hala damra guru serbo larei bajebattei raj udonot ecchon. Juddo tamaja sebattei balukkun manuj tubeyon. Gorune jode pode juddo bajebar dok degelak. Hintu bana dom hari domok degei parok oi gelakkoi. Ei sobonanor phol hi obo?" Buddho uttor dilo, "Maharaj, ei sobonor phol tor ba mor jibonor halot no pholibo. Bohut diriye pore hale te gotibo de. Sekkene rajaune odharmik aro holi obak. Manuchune osot pode solibak. Kusol kormor hoi gurinei okusol kormot lagi thebak. Sekkene agajottun okto mojim jor no obo. Meg uri uri jebo. Sosso het sugu no obo. Poli no aribo, durbikkor din ebo. Sero hittettun hala meg udibo. Bor jor anibo ne, anibo babinei mile dhan toloi borebak. Poja bire somuribak. Morode langol riji uribak. Bujot el banibak. Debai hub gujuribo, jimilebo, terak guribo. Hintu jerendi boyere hadebo. Deba hala mile jebo, jor no ebo. Tor sobono gurun dom hari parok oi jana dokkiya. Eiyan bobissode porendi songsarot goti jebo. Ikkunu tor dorebar hono haron nei. Lubi brahmonune labotte tore dor lagenei jogyo gora baje dedon de, pap buge dibekke." Raja Bilombor sobonan holo. Madi puri puri udi nana gaj ludi sagochya ek bibot der bibot lamba oinei. Hono honoan ek at der at lamba oinei dekke dekke phul putton gulo docchon. Eiyanor phol hi obo, Bhante? Buddho holo, Maharaj, ei pittimir bugut jekke dhormo hormo suk santi lamondi obo, sekke manuj pabi obak, ayubadi obak, sekke ei sobonan pholibo. Sekke hale manuj hingsa bola obak, sandami laj padol obak, buro burir niti sikke no manibak, hora boyosot mileun pedoli obak, porma obak, nek lobak. Tor sobonor gaj lada pada sara sigon thakke phul pudinei gulo dorana dokkiya. Eiyan bohut jerendi te gotibo de. Eiyanotte dorebar haron nei tor. Raja tin nombor sobonan holo. Tin nombor sobonan degilunge pari gurune so pudeyon. Se nuo pudeyo so unottun buroune, so uno maune dud hadon. Eiyanor phol hi obo, Bhante? Buddho holo, eiyano bohut jere te pholibo de, Maharaj. Ei pittimit ei dokke pabo jug ebo, sekke manuchune borjonunore sonman no guribak. Bap ma sor sori borjonore patta no dinei nije sela obak. Buro burire mone hole habebak, mone no hole no habebak. Bap mar gun buli jebak puo sabai. Buro hale onyo upai nei, onyo upai nei, baddho oinei gel hei, hoda hujudo hei, niloj guri puo ji gorot ma babe jinghanir tumon hade pebak. Ei tor sobonor buro guruguno dok. Eiyano ikke dorebar hono haron nei. Raja holo, ser lombor sobonan degilunge. Goru garit bor bor bolibondo gurugun huli dinei, sigon sigon mereya guru so jungolot soreyon, sigune lut gariyan sobai taniyo no paron. Gari jagat tibro oye. Eiyanor phol hi obo? Buddho holo, eiyanor phol jere te pholibo de. Sekke rajaun odharmik, bojong buddhi bola obak, singhason hari lon bilinei, gom habil bujo gyaniunore dangor montri senapoti hamani no dibak. Gyanbadi ohabilunore ham gojei dibak. Siune somajor rejjor gome ham salei no paribak. Bujoune o mane rajare bipodot sok por pore sei thebak, hobakke, "Ami do bare manuj, ami hissu no jani." Ei doge ohabil ogyanor sasonot rejjor suk santi sringkhola unnotir mokke honodin ujei no paribo. Bek manujor duk buk oi jabeye thebo chirodin. Sobonor gariyan mereya guru saune tani no parinei tiyei royon de dokke. Ei iyano do tor dorebar haron noi. Rokto pujo pabo joggor dorkar nei raja. Raja holo, pach lombor soponan degilungi. Ekko gorar diyan mu. Di hittedi di dagi manye gaj boi dedon, gorabo di muendi har. Ortat siredi ekkan mu, lejendi ekkan mu. Diyan muedi jabur jabur gaj har. Ei iyanor phol hi obo? Buddho holo, ei iyanor phol bohut pore, odharmik rajar rejjot gotibode. Sekke odharmik aro lubi manuchunore bisarogor ham dibek. Pap punyo no janye ogyani lubi bisarokkune doye meye nei. Rekkojo san, badi bibadi joittettun guj khei nijo petto borebak. Tui sobone dekke pune madai di mu gorabo dok. Ei iyano do tor hono omongol nei, Maharaj. Raja holo, so lombor sobonan degilunge, lakh crore tengar dami sonar pilet ikko buro siyalore manuchune mudo bajei dedon. Sebede siyelle siyot mudilo. Ei iyanor phol hi oi pare bhante? Buddho holo, ei iyanor phol bohut pore te gotibode. Sekkene rajaun gyan badi odharmik obak. Gyani guniunore sonman no dibak. Obicches guribak. Gyan badi lubi dusto pagara nije hoda hoi janiye unore bicches guribak. Siunore raj kormosari pod dibak. Dangor murubbi banebak. Uccho bongsor gyani guni manuchune sigon bongsor ogyan lubi dustounor sasonor tole mada longi thei pebak. Asroy doye pebattei niloj guri ji bo dinei dusto murubbiunore jamei banei mon palei di pebak. Se dusto jameiune sor soriuno ugure dadagiri guribak, sela holebak. Mulloban sonar pilet siyale mudi dede dok. Ei iyot tor omongolor hono haron nei, Maharaj. Raja holo, sat nombor sobonan degilunge, hado ugure boji ekko manye duri boder. Jettoman boder siyan toledi babei tor. Hador tole ekko pet purette mile siyale se duriyan jiddur pai siddur giler. Manuccho hissu hobor no par. Ei iyanor phol hi obo? Buddho holo, ei iyanor phol bohut porendi dega dibode. Sekke dinot mileun olokki, bebisari, morot lubi obak, posak olongkar lubi obak, rongo dongot muji undi indi, o gorot e gorot bere bere puo horot guri din hadebak. Morottune saj guri, sauri, nana hame guri, hub duk kotte jei dhon ba tenga poije hamebak. Ei dussil husoritro mileune se hameye dhon, sonu, powder, olongkar hinenat, habor subor pojak aro suatte hanat urebakke. Najai guribakke nege hameye dhon. Ghor giritti hette no sebak, morodor duk suk no bujibak. Sodai perei hei mada hebar nange thebak. Sobonot jemon manussoi duk guri duriyan boder, siyaloni hei sej gorer. Ei sobonor bisoy tor dorebar hono haron nei. Prani hotte rokto pujo joggo gurinei koti koti kolpo norok sasti buk pebar pap no aulej, Maharaj. Raja holo, atto lombor sobonan degilunge, raj dorbarot sagocche balukkun sudo hum. Ei se sudo humuno, ektal sudo humo song moddhe ekko dangor boron pani hum age. Sero hittettun jak jak manuj pani bar loi etton, moddho boron hummot dalodon. Noa dinei pani pelang bei jar. Raj udon goda bam soroboro oye pani. Puo ojirondi guri bana siyot boron hummot dalodon, hintu sudo humun hiyoi piriyo no san. Eiyanor phol hi oi pare bhante? Buddho holo, Maharaj, Tor ei sobonor phol bohut pore ghotibo. Jekke mane ye sotto dhormo no manibak, odhormo pabo bare, pittimi naj obar hal ebo. Raja une odharmik holi satto lubi obak. Pabe jabei te nadarot puribak. Gorib raja une nijo hamot proja unore hadebak. Besera proja une baddho oinei nijo ham sarinei raja unor hamani guri dibak. Nijor onduge uppon gocche dhan sol tenga poija muk pore no habei pedot no di raja unore palei pebak, murubbi unore palei pebak. Pedottun habinei mari ani di raja adot, murubbi adot tuli dinei gojei pebak. Huchchal pereyei mide di pebak, bebariye tenga di pebak, era maj bejiyei era maj di pebak, duk kamiye dhan sol di pebak. E doge onsur raja murubbi dangor unore di tha puribo. Hintu neye dukkiye unore bandoi hoye hi oi no thebak. Doye sitto mone hono jone sogole jendiyo no sebak. Tor sobone dekkiya halle humun no senei boron hummot bege pani dalodonne dokkiya. Ei sobonano tor dorebar hissu nei, Maharaj. Raja holo, 9 lombor sobonan degilunge, ekko bor porot paj babodor poddo phul agon. Poror ser hittiya gadibar gat age, siyot pani hebatte ser tenya, di tenya bohut ejon. Mattor paniyan paro hure hure gubin aro pon, mojjoran sor, pek aro huluk. Ei sobonanor phol hi obo? Buddho holo, eiyano bohut pore godibo. Sekkene rajaun odharmik ohongkari obak, onyai ottechar, proja utpiron guri rejjo sason guribak. Bichar gotte dhormore sonman no guribak. Lube ondho oinei dukke projare doye no guribak. Jattun pai jeb boron gullobak. Ganit jen huchchal peran, thik sedokke gorib projaunore perei nijo sattoan hurebak. Projaun mari pidi raj khajana ujol guri bandal borebak. Hajana di no parile projaune adam sari, sohor sarinei sibine hure dei jebak. Edokke guri rejjor rajdhani manuj neye obo, sibine indi bohut manuj obak. Ei sobone dekke porbuot jemon paro hurendi gubin mojje sor. Eiyo do tor dorebar hono haron nei. Raja holo, 10 lombor sobonan degilunge, ikko pilat somare bhat, sol, del ranodon. Hintu dole dale no sijodon. Dega gelode ek bak gada jeyon, ek bak sol bade royon, aro ek bak putton. Eiyanor phol hi obo, Bhante? Buddho eiyanor pholo bohut pore godibo holo. Sot dhormor sason porihani godi jekke lamundi gong obo, sekke raja proja bek odharmik obak, satto lubi, hanat lubi obak, sotto dhormo no manibak, dhormo hoda no sunibak, sil niti no palebak, mitte dristir ondho biswase gajo debeda, agajo debeda, madi debeda, pani debeda nange dali rokto pujo guri hali pap kurebar lagi thebak. Din din pabo bar bari thebo, sromon brahmoneyo dhormo podendi no solibak. Debedauneyo odhormo podendi solibak. Pabo jugor odhormo rejjor pabo aba, pabo rit, halamek udibo, guju uribo, perak guribo, ajo baj pelebo, tutte boyer ebo, borbo ebo, debedaune thande jagani jagare dibo. Te debedaune rag udinei jor boyer no eje para bada guribak. Sette jor eleo bek jagat ek doge no eje, hono jagat jor gome pai, het pole, hono jagat horan, het no pole. Ui sobonor pilebo battuno san. Eiyanot do tor omongolor hono haron nei, Maharaj. Raja holo, 11 lombor sobonan degilungi. Lakh tenga damor sondon bodol dinei Horo doi loinei loi huji rajiye hadon. Eiyanor phol hi obo? Buddho holo, pobitro Buddho dhormor sason jekke lamundi mukke obo, sekke eiyan pholibo. Sekkene bhanteun laj nei, lubi obak. Lubo sittoi, hingsa sittoi Buddho sasonor bara niti asoron goribak. Labottei audibak, binoyor ullo niti desona siyebak. Manjore bulenei hingiri lab bej, dan bej pebak, se settai pebak. E doge sotto dhormo jekke hojora ole manujore nirbano muktiyo nejei nw paribak. Bege udo ogyano dhormo asoron guri pap buginei opai jebar hetu uppon guri thebak. Silobanuno hoda sekke nw rojibo. Ullo aro tarare ninde guribak, rag guribak. Silobanun mada longe juj guri thei pebak. Dussilunor hodani rojibo sekke. Tarar bolabot obo. Dussilor dore silobane jarot thenei sonman dokke gora puribo. Bhikkhu songho, dayok songho, diyo hittedi jogon binoy niti, dhormo asoron gyan hara obak, sorbo dukko muktir sotto dhormo, tidobbori nirbangami omullo dhormo rotnor tej gun borbad najai guri pelebak. Seje bege norogot oi jei pebak. Sobone jemon lakh tenga damor sondonor bodole horo doi hadon tara. Ei iyanotteyo tor dorebar haron nei, Maharaj. Raja aro holo, 12 lombor sobonan degilunge, silun baji baji agon. Suguno padala, suguno ludungo purpurei pani tolat dubilogoi. Ei iyanor phol hi obo? Buddho holo, ei iyanor phol bohut pore pholibode. Sekke rajaun odharmik obak, nijo bongsounore, guniunore patta no dibak. Gyanbadi, dusto, mije hoda hoi janiyeunore sonman dibak. Odharmik mulluk pora dutto buddhi bolaun murubbi obak, sela obak. Dharmik niti guni bolaun odinot thei pebak. Gorib obak, sob hittedi mada longei hal hadei pebak. Raj dorbarot, bicharot, je hono sobat, homitit dusto buddhi bolaunei soppanedi jikke dobdoba obak, hemota bola obak. Dhormo niti sil bolaunore hiyoi patta no dibak, tarare bul hobak, tara onsur nindiya noi pei tebak. Bhikkhu songho yo sedokke, obinoyi dusto buddhi bola hingse sitto gagodami bhanteun songho nayok obak. Tarai ohongkar, ohongkare sela obak, sela holebak. Binoy niti doge no ok, tara hoda dogei sola puribo. Silobanunor hoda han no padibak, tarare bul hobak. Bulo dokke juj guri tobabodi thei pebak. Sobonor ludungo dokke. Sotto gyan neiye odharmikkune soppanedi sela obak. Ei iyano do tor sintar haron nei, Maharaj. Raja 13 lombor sobonan degilunge holo. Birat birat pattoror mon no sanye guri baji jadon. Ei iyanor phol hi obo, Bhante? Buddho ei iyanor phol bohut pore godibo holo. Sekke odharmik rajaune ogyan dusto maramari habahabi guriyeunore sonman guribak. Sei paji dustounoi dangor sela obak. Lokki mon niti guniunore sekkene niroj babibak, bul hobak, sogot no bajebak. Murukko dusto gagodamiunore sonman guribak. Bicharot sobat niti guniuno hoda han no padibak, pej guribak. Ete aro hi hor? Iri hoinei gom jukti holeyo urei dibak. Bhikkhu songho moddheyo sedokke obo. Sil asoron guni bhanteunore bul hobak, sroddha no dibak. Dussil lubi gagodami bhanteunore habil hobak, sroddha guribak. Tarare sogot bajebak. Tarai besi dan lab guribak, dan pebak bej. Pujo sorman bej pebak. Sekkene dhoni bongsoun nadarot puribak. Nadongsaun dhoni obak. Changma dago hoda aede, Omanye manuj ninde, giyore ninde sidole, juni huge manek ninde, sonare ninde pidole. Ei dokke soppanedi ugudo harbar obo, Changma hodai, amra gulo jai phol obak, jai phol amra gulo obak. Jar babe goru no sorai, te manuj soreye obo. Jado hulor bongso tole puribak, sigon jador bongso dangor sela ugure udibak. Omaniun mani obak, oguniune sonman pebak. Manir man no thebo, gyani gunir man sorman bek baji jebo. Sobonor pattoro monun baji jai para. Ei iyeno do tor dorebar hono karon nei, Maharaj. Raja holo, ei sigon sigon bengune daba lorenei ikko hala jamuro sabore hotta hotta guri hei pelelak. Ei iyanor phol hi obo? Buddho uttor dilo, ei iyanor phol bohut poredi gotibo. Sekkene pabor bare manujor tej gun joj hoi arambo obo. Sei hale nege mogor odinot tole thei pebak. Goror hamo gaburun, goru sagol, sompot besat bek mokkuno adot thebo. Nijo mon jokkai nege hono jinis lar sar attosat guri no paribak. Mokkunottun pijor guri pebak, jaji pebak, goror hobor no paj, hittei nudi guri pijor goroj, iri moge nana ar sallo hoda hobak. Nana babotte torko guribak, huri dega guro sanya, goroje mon jokkai bekkunore sason guribak. Guri bengune ui sobone dekke hala jamuro sabo, sap hana dok. Iyot tor dorebar hono haron nei. Raja 15 lombor sobonan degilunge holo. Sona rongor duo bola ek jak rajaj ikko hoba pune pune adamot beradon. Eiyanor phol hi obo bhante? Buddho uttor dilo, eiyanor phol bohut poredi gotibo de. Sekkene rajaune durbol oi jebak, juddho bidya, rajyo porichalona bisoy obhiggota no thebo. Tara rejjo arebar dore nijo jador guniuno adot honodin hemota no dibak. Gyane sigon mannyore dangor rajpod dibak. Esanye guri rajbongsounor puojiune bajibattei, jinghani hadebattei gyane sigon mannyore mani loi pebak. Sobonor sona rongor rajajjune hobabore jago madabo mani loiye san. Ei yo tor dorebar hono haron nei, Maharaj. Raja holo, 16 lombor sobonan degilunge. Ei jabot degi suni eja jatte bage sagol han. Mattor mui sobonot degilunge, sagolune adam sora bakkunore hiji loradon aro duri pele ha dotton. Ek dagi gatto bak sagoluno dore de jadon doi. Ei iyanor phol hi obo? Buddho uttor dilo, ei iyanor phol bohut poredi gotibo de. Sekkene odharmik rajar rajotto halot rajyot gyane sigonune rajar meyaloi hemota bola obak. Aro guniune duot puribak. Odharmikkune hemota bole durbol dhormo nitisil guniunottun bola jure dhon sommodi hari anibak, jaga hari lobak, nana ottechar guribak, peresani habebak. Ei iyanir protibad ba torko apotti gurile here dol udiloi pidibak ba gottonat duri nigile dinei hobak. Tumi nijor akkolo satti phol no bujo. Aro amar loi hojje goro. Rajare hoinei tomar atteng habinei protiphol bujiba sekke. Durbol niti guniune sekke dorenei hobak. Hema Sang, iyeni amar noi. Bekkani tomar, iyeni bek lo." Soran pele te gorot jenei porano dore juj guri lugi thebakkoi. Bhikkhu songho somajot o edokke bisringhola obo. Obaledi hingsa guriya bhanteune dharmik bhanteunore dabebak. Dharmik bhanteun sekkene jarot de jebakkoi. Haje sekkei sobonot dekke gatto bage jen sagoluno dore de jadon. Thik sei dokke guri ogyan dusto manyor dore niti guniune, gyaniune de pebak. Binoyi dharmik bhanteun odharmik bhanteuno dore polle jebakkoi. Eyot tor hono omongol ba hani hudo odo noi. Karon ei sob sobonor pholani pore hale bohut diriye te pholibode Maharaj. Maharaj, ikkine murot puri dole sinde guri sade, ei suloan sobonot tor dorebar hono haron nei. Joggo pujo ar hittey gotte? Poran bola maranat ba jibo dali rokto pujo loi hono dino haror mongol noi. Jei manuchchune nijor poran rokke guribattei onyo haror poran harilon ba dali pujo goron, tara manuj noi, tara danob, rekkoj, omanuj, emano sanye. Ei jib habana, rokto pujo joggottei mije mije guri tore jiune hoyon. Tara tor mongol guriya noi, tara tore norogot di padeiya, tor poranor hal sottur, aro tara lubi de no sanye, ojattiyo rekkoj. Buddho e doge sobonor pholani dole bujei dinei dhormo upodes dan guri norok jebar otaleya pabottun rajare bajelo. Aro bohut ajar jibounore moranattun mukto guri bajelo. Buddhor dhormo desona suni raja Ponchoshile tidobbori olo. Sejendi Buddho holo, Maharaj, ikkettun duri lubi brahmonuno loge milinei hono dino poran bola habana marana hamot lagi no thej. Sittun duri raja Buddho upodejo doge soli jenei dan, sil, punyo kormo guri jibon hadei okto mujim sorgot jeye. Rajar suloan sobono hoda ei iyot thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu. Sadhu, sadhu, sadhu.